Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sappoku, silessurekku maneng, siruntu siki pemeng sibawa Iqbal Usman di channel Ogi Tuleng. Nah, alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din, wa hudan wa rahmatan lil alamin. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kita bersyukur dan kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita bersalawat. Nah, seperti di judul di video ini yang akan kita bahas tentang sempajang teppettu jenne telluka. Kalau dari pembahasan atau judul, maknanya sudah jelas. Sempajang teppettu jenne telluka, salat yang tidak putus dan wudu yang tidak pernah rusak. Nah, akan tetapi biasalah dari engkalinga fahanna to riolota, to matoatta riolo makkeda, "Iya namoni de ujokka massempajang, Nak, namokki mabbolae, nasaba namokki mabbolae monro tudang-tudang marengngerang massempajang tona, nasaba iyaro sempajang ufake iya, sempajang teppettu, jenne telluka." Nah, kita akan membahas masalah ini secara rasional atau secara logika, secara yang masuk akal. Karena iyamitu riasengnge sempajang telluka, sempajang teppettu yang dilakukan setiap waktu, tidak terputus. Pokokna purasi massempajang loro, massempajang assara si, massempajang mangaribi, massempajang issa, massempajang subuki. Ero yaseng sempajang teppettu, de napettu ye lima wettu e. Jadi kalau engka tau memiliki pendapat bahwa namo de ujokka masigi, namokki mabbolaku tudang-tudang, de namo de wassempajang, sato sempajakku nasaba magai sempajang teppettu ufake, sudah terpatahkan nasaba magai, iyaro riasengnge sempajang teppettu de napettu. Lima wettu, wettu-wettuki massempajang. Nasaba maddupa-rupattu batena te massempajang. Engka tau massempajang fitu-fitu, tega yaseng fitu-fitu, tassisa siminggu, majjuma fi tena jokka. Engka to sempajang wettu-wettu, iyanae. Parellu rifakkedde idi ripegau sempajang wettu-wettu, iyanaritu sempajang lima wettutta. De nafettu. Kemudian engka to tau massempajang fega fa wettu. Asal lalloi massempajang, massempajang, massempajang. Asal engka si fole laleng ro massempajang si. Nennia yang kedua, jenne telluka. Jenne telluka kalau kita rasionalkan bahwa wudu yang tidak pernah rusak, yang artinya narekko puraki majjenne umpamana marusak jenne, jokkaki teme buang hajat, buang air besar, buang air kecil, ajenne siki. Koniro monro pabettuanna jenne telluka, wudu yang tidak pernah rusak. Akan tetapi narekko meloi ikaji fabbettuanna iya sempajangnge, makkeda iyaro sempajangnge narekko menurut bahasa iyanaritu farello doang. Assisompungenna atae sibawa Puang Allah Ta'ala. Jaji narekko loki sisompu sibawa Puang Allah Ta'ala, sempajakki. Engka farellutta sempajakki, engka masalata sempajakki, engka yelori sempajakki. Puang Allah Ta'ala sendiri rampei, "Ud'uni astajib lakum." Ellauko sareppammangngi warekko. Pembahasan salat menurut istilah iyanaritu dua tellu kedo-kedo nasibawai baca-baca. Iya rifammulai nasaba takabbere, rifaccappuri nasaba bere selleng. Jaji iyamitu riasengnge sempajang narekko berpatokakki akkionnangngi pengertianna. Dua tellu kedo-kedo iya nennia baca-baca, rifammulai nasaba takabbere, rifaccappuri nasaba bere selleng. Jaji narekko engka tau berpendapat makkeda, namoni iya de ujokka masigie sujud ruku, namo monro makko bolae tudang-tudang, tudang-tudang massulekka marengngerang massempajang tona. Ai, sudah terpatahkan, terbantahkan foleki pengertianna iyaro sempajangnge. Memenni ri lalenna sempajangnge engkai farengngerangnge, lise'na sempajangnge farengngerangnge. Naekia tennia iya manenna farengngerangnge riasengngi sempajang. Ammana monro mi marengngerang ri bolata, tudang-tudang marengngerang, tasenni aleta massempajang. Iyana farellu ifallempu. Kemudian, iya mettoro idi rupa tau ifancajingekki watakkale, watakkale sempajang. Naekia narekko ifancajingekki watakkale sempajang, na de'na rifake massempajang, de'gaga gunana tu. Malani akkalebarakeng. Bengkung. Iyaro bengkungnge narekko igattummi bawang, igattummi bawang ki rebbangnge, igattummi bawang ki bolae de nengka ifake, bengku bawang itu asenna. Makkutoni ri di watakkaleta, watakkale sempajang ifancajingekki, nekia narekko de naifake massempajang, ya gunana. Te contona makkeda, iyaro idi rupa tauwe ifancajingekki watakkale sempajang, taitani gare. Idi mi tu bawang rupa tauwe wedding pegau'i riasengnge sempajang, makessing tettonna, ruku'na, cobani gare bembe isuro ruku. Makessing sujudta, olokolo isuro sujud, de nullei. Nulle kapang engka sa contona makkeda olokolo sujud, nekia de nulle pada bateta sujud. Nasaba maga iyaro idi rupa tauwe ifancajingekki watakkale sempajang memenna. Nappani ri lalenna Akorangnge makkeda, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Pura takkupancajiwi jingnge nennia rupa tauwe sangadinna untuk massompa lao ri iyya. Jaji ancajingenna iyaro idi rupa tauwe degaga laing sangadinna untuk massompa mettomi lao ri Puang Allah Ta'ala. Massompa bawang, pegau'i kewajibangnge, iyanaritu sempajangnge. Di antara laing iyana sempajangnge ibahas yolo. Makkeda iyaro sempajangnge fakkamaja inreng. Sempajang waji'e fakkamaja inrengmi. Aga appunnata idi? Sempajang-sempajang sunna'e. Jadi, sambungngi aya'na Puang Allah Ta'ala makkeda, "Fakkedde'i sempajangnge, aqimis shalah." Narekko engka makkutana makkeda, "Aga metto fallebbirenna iyaro sempajangnge na yappatuka-tuka ladde pegau?" "Aqimis shalah, inna shalata tanha anil fahsyai wal munkar." Pegau'i sempajangnge, fakkedde'i sempajangnge. Majeppunna sempajangnge nalawaiki fole ri gau-gau majae nennia kemungkarangnge. Maga pale iya bali bolaku. Pura massempajang subuh umpamana najokka ri galungnge, lettu ri galungnge maceko-cekoi. Pura massempajang subuh nalao ri dare'e, lettu ri dare'e, nakadangi sikola'na bali dare'na. Naufui ladanna bali dare'na. Nakadangi kalukunna bali dare'na. Pappebalinna iye nappa nafegau sempajangnge, de'pa napakkedde'i. Jaji sisala tu narekko ifakkedde'i sempajangnge sibawa ifegau'i sempajangnge. Narekko ifegau'i sempajangnge, iya makkutomaniro. Puraki massempajang natal tojjokko umpamana ri kantoro'e, wedding jaji korupsi mopi. Toje gaga mitaka e. Jokkaki ri abbalu-balukengnge maceko-ceko mopi. Nalanggani litere'na, nalanggani timbanganna, mage degaga naseng mitai. Nekke narekko ifakkedde'i sempajangnge, sininna lise'na sempajangnge itiwiki kehidupatta, insya Allah nabelaiki fole ri gau-gau majae nennia kamungkarangnge. Meloki maceko-ceko, momposi ri lalenna atitta. Tongenni degaga mitaka, de nitaka padakku rupa tau, nekke nitaka Puang Allah Ta'ala, bayanaro makessing. Narekko ifakkedde'i sempajangnge. Jaji, silessurekku sappoku maneng makkeda iyaro lesuki pengeng makkeda iyaro sempajang teppettu jenne telluka narekko melo irasionalkan, ipatama akkaleng fole ri pembahasatta, fole ri definisi riasengnge sempajang nennia jenne, iyanaro onnangnge sempajang teppettu de'na engka nafettu ifegau lima wettu. Mappammula subuh, loro, assara, magaribi, issa, iyana riaseng sempajang teppettu narekko ifegau iya lima wettu. Pokokna de'na fettu, asenna mopa de'na fettu. Kemudian yang kedua, jenne telluka, ka jenne de'na masolang, de'na marusak. Marusak jenne, majjenne siki, marusak jenne, majjenne siki. Kenaro monro pengertianna jenne telluka. Riasengnge jenne telluka iya mabiasa riengkalinga narampe tomatoatta. Akan tetapi, nulle kapang engka penjelasan secara hakiki, iya de'pa nairapi atau de'pa nengka riengkalinga nasaba tomatoatta de'tu narampengaki narekko de' to makkutana. De'na tappa natimpu bawammi. Marellauki yolo atau makkutanaki yolo, atau kana marellauki makkutanaki yolo nappa nafassu. Akan tetapi yang kita bahas ini hanyalah merasionalkan kata-kata itu. Makkeda sempajang teppettu jenne telluka. Sempajang teppettu yang dimaksud adalah sempajang yang tidak pernah putus. De'na fettu iya lima wettu. Kemudian jenne telluka, narekko masolang jenne'na, majjenne si, masolang jenne'na, majjenne si. Masolangi jenne'na, majjenne si. Oke, sappoku, unsur maqala wala tansur man qala. Itai aga ibicara, aja na taita niga mabbicara. Billahi taufiq wassadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.